Barakatuh. Times Bangladesh government, Bangladesh government Rohingya community help gorí yían loi aijja Arkan Times Rohingya News agi Bangladesh Cox's Bazar district newly arrived Rohingya refugee camp ot ze 25 August 2017 ba 9 October 2016, 2012 mazé ze Burmese government e ektifiya genocide gorí ze Rohingya koumore Bangladesh Cox's Bazar district ot loi de bole. Ella ene ze Rohingya koume aijja uggwá Cox's Bazar district ot demonstration gorí tamam duniyar muntu kessú insaf olla tíya giyé goi, tara kessú perecani zahir ókkol gorer. Hondilla perecani ókkol zahir gorer de. Ella direct sorasori añára ene ze Rohingya koumor baf bái ókkolottu fusar gorí ore saiyum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor nam ki nam? Añár nam Foyazullah. One ekkán Bom farar? Añí to aijja Mongdu así. Onor boyos hodún? Añár boyos 52 bosór. Onor decót Bangladec hottá aiccó? Añára 2017 giya September asé 27 tarikor modde añára aiccí. Kiyólla aigiyó goi? Añárar asé beca beci zulum gorónor zoriya. Mani zulum hoddé yián eddur gorí goijjé de. Mani añárar de asé yar agottún zaga zobin ókkol hári loi félaiye. Añárar de asé kain lun de ottó ottó ókkol in hári loi félaiye Bormar. Hári loi baade añárar de asé bíça óddo hári loi gór bari óddo sáf gorí de, ettómma zala di félaiye, oinliyóre fura di sái bana félaiye. Héttómma de añárar bordac gorí no fari aré. Guli mari mari sáñça sáñça de ettómma de janot de mari félaiyé, héttómma añára bordac gorí no fari. Bangladecor uzu zam maijjé goi de añára. Accha, okay. Toi onora ze héen loi Bangladec aigiyó goi, ehón zete onorattu ze Borma government or jinis goi, ehón to Bangladecor modde kiyá lager ehón? Bangladecor modde añárattu beci cánti lager. Walekin Bangladec hono yián hono añárar de asé dec no. Bangladece añárar de asé ekkán sáya diyé de, zaga diyé de yiánor lak lak cúkuriya, alhamdulillah. Allah taala Bangladecor yá zen niki añárar zaga diyé, aró beci beci zaga diyére. Allah taala de asé ítarare sáya douk, ahérator modde jannat nosib gorouk. Accha, cúkuriya. Toi onorar decót onora zaiba goi né? Añárar zodi demand, añárar accá Allah din niki asé, hín zodi añára Borma government e fura gorí dile, ehón ehón zaibolla buli toiyar. Onorar ki demand? Añárar demand óilde ki, ek nomboror modde añárar de asé, naingan sá ziyán niki asé añárar decótta hók, ziyán niki añára ehón noiya magidde no, loi félaiye de sissán añára magidde. Yián añárar de asé ek nombor question. Dui nomboror modde añárar de asé, ziín niki ere de asé añárar Arkan districtor modde ze Rohingya ókkol asé, hítarare agottí hókkan di féla foribó, tarár nizor de asé mulan erar modde gór bari asé de yián, héçe de foóñsai diya foribó tarare. Toi añára Rohingya zedún niki, mani fura duniyair modde zedún niki Rohingya asé, hétto biccác zaiyum de, Borma government e de asé añárar de asé sóiyi sóiyi dibo de yián ói, héen hoi biccác zaiyum, hétto tará zaiyum de. Accha, toi onora ehón eke eke hobar boinor refugee? Añára yar agottú añárar bafdada hoiyé de, 42 modde motto yián hoó, 1942 modde. Dusra nomboror modde, dui nomboror modde añára suke dekkí, 1978 modde motto. Baade hiyar baade 2012 modde motto. Tóile ya motto ya, 2017 modde motto. Eto motto añárattu refugee kiyólla ówa foijjé hoilé, añárar de asé, ziyán niki hók asé, yián de asé. Tóile hobar boinor refugee? Añára totally de asé, mani fañs motto foijjonto refugee boinní. Kiyólla bana foijjé fañs motto refugee onorattún? Añára de asé, añárar dec yián, añárar asóli hók dec óilde ki añárar Arkan. Arkanor modde añárar azadir sáñte dórmo gorí no farir, azadir sáñte de asé añára ebadot gorí no farir, azadir sáñte fonná fori no farir, azadir sáñte sifuare gorí no farir, azadir sáñte solafira gorí no farir, azadir sáñte dabai ocúd gorí no farir de tolla buli aré. Añára sisin magile añárare zai zulum ókkol gorér de tolla buli añára bordac gorí no fari, añárattu de asé deya foijjé. Accha, okay, onor edduggún manúic zin asó, onor beggúne onor ziyán hoiyé yián hoódde né? Há, beggúne. Accha, iye manúic gún ze hotá gún hoiyé, onor ibá ze demand gún diye, onor demand ín zodi beggún onor demand iriya. Zodi ín zodi tamam duniyattú zodi mail óile onora decót onora safe return óibo ar ki. Te onora UN or lunsuri kiyólla soódde? Añára UN or lunsuri saidde kiyólla, yar agottú 78 or modde mutti akol óiye, buddí óiye. Ototo UN loiyaré, UNDP loiyaré, Bangladesh government loiyaré, Bormar security loiyaré. Toi mani bucók ji Mao e bole hoi uggwá de asé military boro accíl. Dhakar de asé, Asiya modde, Dhakar mujlisor modde. Nai, añára naingan sá lal card yián diyum de hoiyaré de asé, itarare deháil. Dehái baade loi zaiyaré añára ehón dóla card diyé. Toi duniyaiye fusár loi de, tuáñra lal card dibo hoiyé dóla card kiyólla yián diyó. No, añárar system de asé, uggwá de asé añárar kanun illa de, ar motto diyum hoiyaré, boro dúka di félaiye añárare. Te hé dukár mazé añára furiyaré, añára de asé Borma government ore biccác goijjí, mogor aijjó foijjonto añára naingan sár card yián no de. Ehón añárattú zaibar somot de, añára ete no zaiyum, hobbá lunsuri kounsilittú, añárattú de asé, añára hítarar de asé, añára janor hefazot, malor hefazot magidde añára, fura duniyaittú añára fot dóri, atot dóri, añára magidde, añárar de asé security force magir, security force sári zaiyum, noóile añára eçé mori zaiyum goi. Accha, cúkuriya. Onora beggún ibá ze demand, demand onora Saudi Arab. Rohingya koumor ze kiyór beggún hoiye, etún foijjonto zetún foijjonto tará demand ibá etún fura no gore, Burmese government e tamam duniyai international community etún foijjonto tará decót tará safe return óibolla no sá hélle Rohingya koume aros gore Bangladesh Cox's Bazar district. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.